No, guarda, guarda, a cosa vuoi fare? No, vuoi chiedere scusa? Ma è inutile che tu mi chiedi scusa? No, guarda, guarda, guarda qua, lo vedi? Hai combinato qua, vedi che hai combinato? Voi chiedere scusa, scusa, scusa di che cosa? Guarda qua, guarda E' che devemo fare con te? Che devo fare con te? Ah, pure badino Che devo fare con te? Ma che devo fare? Ma non ti la faccio piu con tu in casa? Lo vedi? Ma ci rendi conto? Ma ci rendi conto? Io non voglio bacio E la figura non è mai stata così bella Cinque colori unici e un design alla vanguardia Passo Grazie Grazie Grazie